From the Department of Energy and this station. Noong Setyembre 2025, dumaan ang Bagyong Opong sa Masbate. Giba ang mga silid-aralan. May mga batang handa nang pumasok, pero wala nang babalikan. Kapag nasira ang paaralan, hindi lang gusali ang nawawala, pangarap ang naaantala. Agad nag-utos si Pangulong Marcos sa DepEd, "Rebuild as soon as possible." Last week, bumalik ang Pangulo sa Masbate upang personal na tiyakin na ang ipinag-utos ay maayos na naipatupad. Ininspeksyon niya ang mga bagong classroom. Siniguro na ligtas at handa para sa mga bata. Sa loob lamang ng 2 linggo, naitayo na ang Learning Continuity Space. Mabilis na tinapos at may warranty na 20 years. Matibay, maayos, maginhawa. Approved kay Pangulong Marcos. So we're building 89 in Masbate alone. Hindi lang gusali ang kanyang sinuri. Sa ilalim ng Learning Resources Program, may sarili nang libro ang bawat estudyante. Hindi na naghihiraman. Tig-iisa na kayo. Mas masaya rin ang mga guro. Ayon sa utos ng Pangulo, pinabilis ang promotions ng teachers. Kailangan namin kayong tulungan. Kayo ang nag-aalaga sa mga anak namin. Sinuri rin ng Pangulo ang feeding program para sa mga bata. Good morning, boys and girls. Ilan ang papakainin niyo? 571 po ang identified beneficiaries. Sa buong bansa, halos 5 milyong bata na ang natutulungan ng feeding program. Mga classroom na mabilis na naitayo, mas maayos na promotion program para sa teachers, at masustansyang student feeding program. Sa buong bansa, tuloy-tuloy ang trabaho. Isa-isang inaayos ang mga bagay na nagpapagaan ng buhay ng mga Pilipino. Ang edukasyon, isa lamang sa mga yun. Noong Setyembre, Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko ng Bagong Pilipinas para sa Bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Sa Borongan, 657. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. It's break time! O, yada, ha? Temprano kami, mga ka-break time. Welcome. Hi, boys. Good afternoon, mga ka-break time. Boys naman la bali kay mga high school, sugad kanda Vince ngan hi Josh. Guys. Hello, kabarangay. Sige, i-greet an aton yana mga suki nga nagkakamata na. Sugad kan Ate Mirna. Ate Mirna, oo. Happy break time dida ha Punta Maria. Punta Maria. Ngan didto han nena, hi Ma'am Lucy. Ma'am Lucy, sugad man dida. Happy break time. Kan Ma'am Lucy. Oo, didto ha Pagbabangnan. Siyempre. Kan Bro Jude. Oo, kan Jude. Break time dida. Aw, yana ngani it hiya kapipirmi. Yes, oo. Imo Bro Jude. Opo. Tas didto ha Ando. Oo, damo, damo dida namamati. Hello. Happy break time dida, iyo. May-ada ko ngani hit dida gisuki, han nakadto pa ha Ireland. Tas yana nakauli, ambot kon bakasyon or for good na, siring pa. Opo. Oo, hi Sangkay Eddie Salinas. Happy break time ha iyo dida, Ando. Asya ini an halaba. Opo, halaba. Puro halaba. Opo. Puro halaba. Samtang an Divinubo, halaba an ngaran, halipot it isla. Divinubo. Nagkasikot an mamadako an Divinubo nga isla. Oh, kay halaba, ano an iya ngaran? Divine Island, yun sa Manila. Divine Island. Siyempre naman, ha Tikling, ha Sibay, ha Linaw, ha Hilabaan. Uy, Sir Ars, congratulations, ha, dida ha Hilabaan National High School. Pero di ak maaram han katukiban, siring pa man han nagbabalita. An detalye ba? Opo. Han, nakapasar hiya, guys, han hi Sir Ars, nakapasar han kanan doctorate exam. Basta, sugahit. Grabe, wow. Congratulations po. Congrats, Sir Arth. Sir Arth. Hilabaan National High School. Diin pa. Ay, speaking of Nena, kanina na-mention, Barangay Nena. Hello, Miss D, an iyo Ate Dayan, an iyo igkasi, kamo magigin alumni na kamo, ano, hiton SUMain. Saya. Oo, yeah, pero pareho kan iyo Ma'am Dayan. Alumna of SUMain. Of the same course. Same course naman po. Yeah, BA Com. Ah, BA Com. O, di ba? Nagkatrabaho hiya dinhi. Oo po. So, waray imposible. So, asya ngay-an kay nahinumduman ko, nasabi ta an Barangay Nena, tungod kan Ma'am Lucy. Opo. Adi hi iyo Kuya Piping, an aton suki nga paraga-massage. Hi Kuya Piping, nailiw kan iya Ate Dayan. Nasiring hi Ate, diri na taga-DYES hi Miss D. Nga nakon, adto nanganganak pala. Ah, naka-maternal leave, ano, ma'am? Aw, kuno asya gad ngay-an, sana all, kuno, oy. Kay nag-prepare ini hira for a baby. Congratulations, ha. Congratulations po. Kan Ma'am Dayan, ngan kan Sir Jul. For a bouncy baby girl. Pretty, pretty baby girl. Yay! Praise God, han maupay nga smooth delivery. Delivery. Oo. Yes. Ngan amen para kanda Kuya Piping ngan hi MJ, para han iya pagsing sana all. Opo. Oo, may baby. Pray la kita, ano, Bro Piping. Ngahin, ano pa? Oh, ngadi nga. Ngadi na kita. Oo, an aton early birds. Ada na hira. May-ada 10,000. Oh, 10,000 didi. Adi, Ma'am Leonela Alde Alido. Ah, dida, bye-bye. Hello, hello. Happy break time ha iyo, Ate Ruth, ngan dida nga imo kaupod, mga kaupod. Iya. Happy break time liwat, Ate Leonela. Hi Ivan, ngan hi Alexis, it aton didi mga kaulitawhan, Leonela. Ta si Bayang Jennifer, watching na. Thank you. Happy break time dida ha Can-abong. Didi naman, ma'am, hi Ma'am Melanie Katubay. Uy, ada na, ha Valenzuela City. Ate Ruth, happy break time po. Pabati po akong pinsan ha Barangay Baras. Happy birthday po sa aking mahusay nga pinsan, Kagawad Lorena Capones. Happy birthday, Uday. Tagan ka la ni God hin damo pa nga birthday. Thank you po. Okay, happy, happy birthday, Kagawad Lorena Capones. Dida ha Barangay Baras, no? Happy break time daw man dida it mga taga Barangay Baras. Oo. Happy birthday. Hello, hello, Barangay Baras. Kagawad Lorena. Ano to, Capones? Opo. Ngan, ay, si, kinahanglan igsumat mo, Alexis, it panahon para hit aton mga kahampang yana nga adto ha iba nga probinsya, o, Talangyaw. Supposed to be kanina han aga mauran. Pero yana, medyo, kuan na, makulimlim na, pero maupay naman. Nagpapakita naman liwat hi Mister Sun. Siya. So, maiipa it aadto ha kahahagkutan pa. Oh, di ba naman aga ka inuran, gihagkot. Iba ko rin bumuhat han aga. Ko rin pumarigo ka. Pamataghom. Struggle, ano? Opo, tas mahangin. Ang sikunot niya, padayon na hiya. Maupay la pag mga alas 7, sa alas 8, ano? Inaro adlaw hiya. Oh, siya ngani, wara niya paawat an araw. Lugi kami it mga lolo, lola. Kay kinahanglan namon mag-walking na kunta. Opo. O, ta kay ngin sugad natarihit it aga. Opo. It mga 5 to 7. 5 to 7, di na kami makaka-walking. Kung ano lang. Pacing, ano, back and forth. Dida it balay. Balay. Ngahin diet. Ay, diet. Mala na la nakaka-diet. Sige, ada pa hira. Hi Antonio Junior Pumarca, usa nga gisuki ida ma. Hello, Ate Ruth. Happy break time ha iyo, labi na hit imo mga kaupod dida nga mga gwapo. Ba. Labi na kan Alexis, watching from Pagpabangnan, urog didi. Happy break time po dida, kuya. Mga taga Zowa. Zowa? Oo, Zowa. Happy break time. Maupay nga kulop, no? Ngan happy break time, ha. Uy, adi hi Sir Phil Davila Catinoy. Adto ini ha Qatar. Yun. Hi, Sir Phil. Happy birthday po ha iyo dida. Pa-shout out po kanda Tatay Insong ha Barangay Bugas, watching from Qatar. Yes, Tatay Insong, dida ha Barangay Bugas. Happy birthday po dida. Oy, Sir Phil, kaupay la, nakasiliing ka gihap. Ano na dida ha Qatar? Kumusta? Oo, hirot ngan hinay. Stay safe lang po dida. Yes, God bless. Ngan aadi ngahaw hi Chardrich, Chardrich Agravante Apita. Opo. Happy break time po, Ate Ruth, watching from Abu Dhabi. Naman. Palace. So, oh, Palasyo, Abu Dhabi. Also, sa lahat ng taga-Barangay Bugas. Ang dami mga taga-Bugas diyan, no? Oo. About sa situation dito, may pagsabog pa rin. God bless po. Hinay na la po, ano? Abu Dhabi. Hinay na la po dida. Oh, wow, adton palasyo, Chardrich. Danay kita pakalasan, ano, hin aton mga ka-break time, opo, pero ano, mga location. Locations. Man, sunod may White House dida, or ano, Washington, DC. Opo. Didi naman hi Ma'am Jennifer Gulmatico, happy break time po. Pagbati sa mga Genetics. Genetics. Yes, Radyo Pilipinas. Oh, Genetics naman kami, baying. Thank you for watching, no? Kay Jennifer. Ivan, sige, ikaw na. Ikaw na ang batid han aton break time chika. Ito pa dayak, ano, aton break time chika, no? Kay kakulop, parang naurhi man kita, no, ma'am? Ipakita dida, Engineer Kuya Alquin, ha, an graphics nga ginhimo ni Ivan. Gipupurutan nga ni ma'am. No, pero hindi natin na break. Damo pa naman, ma'am, ang nag-comment. Oo, damo na. Damo na. Damo na. Ato na break time chika. Hi Unong niya na kay siyempre nagmamahal it, ano, it, it ngatanan. Tanan, nagmamahal. Ikaw na lang. Ako na lang diri nagmamahal. Lagi daw. Oy, I know, nagmamahal ka. Ipakiana. Kung may nagmamahal. Oh, yeah. Kung may nagmamahal. Hindi lang minamahal. Yan. Sel yan. Di ba, hi Unong na hito niya pagtataas it presyo, ano? Kailangan na talaga magtipid, magtipid, mag-save up. Mag-save up, magtirok, no? Mag-ipon, ano pa dida. Nga alkansya, igawas dida, no? Ambot ngita ito. Sanglit siya tata na break time chika, no? Adi po, tatang break time chika, no? Ano an imo pinakauna nga gintirukan? Ano an istorya han im pagtirok han kwarta? Or ano an istorya, ano an paunan-un im, ano, natirok han kwarta? Yun, siya po natin na break time chika. Duha it dara hini nga imo pakiana, Ivan. Opo, ma'am. Ano an, ano to an primero? Ano an imo pinakauna nga gintirukan? Pwede it nga physical, an ginsudlan. Ginsudlan, pwede naman an papaliton. Opo, papaliton kunta nim. Opo. Yes. Ay, ako, ginhinumdom ak han akon. Hala, an mga physical, an mga alkansiya nga. Opo, an akon nga alkansiya, mabarasag po at, ma'am. It na parang vase yari, di ba? Oo. Opo, tapos uding nga tan akon. Uding nga mataba. Diri po, tada matataas la hiya, ma'am. Tapos itaas ba tiya kay napuroko hiya. Opo, napuroko po, ma'am. Iton duduha, an kan kuya, an black, an akon an white ba adto, white, basta white. May pink. Opo, parang white adto an akon. Tapos, may maburuong iton nga. Opo. Parang porselana. Opo, pero diri gad. Parang sumuga nga po. Oh, parang porselana dapit. Wow, porselana. Marahalon. Marahalon, ano? Tasa. Tapos, warat ka kukuan, kapupuno, ma'am. Kay, siyempre, may maniyak ruhaan. Han iralom. Kay pag iralom. Iralom. Kay siyempre, di ba, nga bata ka, pagbubutang nim, natitimtar ka, pagbabati, kikinulawo ko, ano, wow, damo na. Kinukuhaan ko ulit it iralom. Sanglit, pero may pagkukuan, pero may gani ibanan, sige, dugang, mandamit iban, kontra dugang. Nadugang kay piso, tim kuha, singko. Wara, wara ngaradtuan. Pero asya kan imama pagpilia nga maburuong para diri nim paglalabtan. Opo, para di ko nalalabtan. Oo, para di mabuong. Di nga yung papakuha ha. Tay kan hibaro ka nakatuman iralom, ilarom. Ilarom. Ay, iralom, ano? At nakatuman po han, di ba, niya lower part na lang, no? Para di nakatuman. May didto parang buho, ano, nakakuha nin plastic. Kinukuha la hiya. Aha, may mga hibaro ko nga may yadto ba, ah. Wara na gad. Tarutanggal ngay-an niya sirahan. Opo. Ahay. An akon, anay, Alexis, an akon hinunumduman, it nga pulbuhan nga Johnson's baby powder nga dagko. Oh, isus, asya naman istorya, pero may ginsisiniring han, ano ini, gindidinukdok han di nga kutsara, tinidor. Oo, para makuha. Humaluag. Ay. Ikaw, Alexis. Pares naman mga imo ta, Johnson nga kuan. ginpulbuhan. Oo, nga plastic. Kukuan na pagtirok. Para nak na mapagtirok han graduation ko han grade 6, nga may-ada ko kuan kay sarwal. Makuri ay pamatan kuan. O sapatos, o gahit, oo. Mismo. Siya nga makapalit ako tak hinak kuan, kay ano man, nakapalit? Waray po. Kay ginkuan naman ak ni nanay ngay-an. Ah, pinalitan ka ni nanay. So, imo na la it balon-balon. Ginginasto ko na. Ginginasto. Para nak kuan. Kay sakto pa damat, ma'am. Hadto han grade 6 po, nakakuan kasi ak, naka-honor ka? Hakot. Hakot? Hakot? Hin medal. Aba, hakot. Siya nga parang ginlaan ko didto. Oo. So, ano an mga medals nga im nahakot? Kuan, ma'am, Special Academic Award. Ah, wow. Kay kuan, ma'am, section 2, ma'am. Aha. Pero ako kunta an pinakakuan didto, han section 2. Opo. Ikaw an number 1. Tapos nakakuan ak han kanan swimming. Swimming. Most in punctual. Ah, most punctual. Punctual. Oh, very good. Opo, di ba? It deserves a clap. O, di ba? Angay it istorya naman, no? Kay mga graduation na, kuan na kita, season, ano? So, siya daw may titiro ka. Oh, yana, nagtitiro ka. Kaya ano, para may-ada naman at least pagsasaruan pag once nga. Ah, kahuman hin graduation. Para mag-graduation. Opo. Oo, bisan la didto boarding house. Di ba? Tapos, pag-uli, didto na hit barangay. With mga classmate, ano? Bug-os nga barangay. Bug-os nga barangay, ano? Parang padisbidida. Daan pa naman nagkukuan, mga tak mga ka-bro nga sister. Kailangan ko nung magkuan ka ko. Nag-ataman ka hin baktin. Ano ko niyan, kunta it mamanta, kuan, broiler nga manok. Oo, pwede. Ay, orhina. Kuan it yana, paplitihan hin bike. Damo it magbabike, kamahal it gasolina. Paplitihan hin bike. Bagong idea, no? Paplitihan hin bike. Hala, hala. Ngadto ngahaw kita, no, han aton Comsec. Kay adi na hira im Ate Miley, nagbalik hi Sir Phil. Oh, sige. Di na tayo, Kuya Sir Ian, ano? Oo, para Galero. Tininubtog. Shout out po from Barangay Uno, ha Pambohan, Northern Samar. Hello, happy break time dida, Norte. Pambohan. Hindi naman liwat hi, ay, Kuya Berting Antonio. Kuya Berting Antofina. Antofina. Watching from Barangay Batang Hernani, Eastern Samar. Happy break time po dida. Ngan, Ivan, hi Kuya, hi Sir Phil. Oh, Sir Phil, yadi, no? We are safe naman po so far. Thank God. Salamat hit Qatar Air Defense, hit pagprotektar with the Philippine government. Yes. Help us pray for world peace, no? Oo, oo, oo. Asya, amon didi binubuhat, Sir Phil. Opo. Prayers para hit iyo safety. Ngahin, para hit bug-os nga kalibutan, labi na hit Pilipinas, kay apektado naman kita. Opo. Pagtaga mga presyo. Oh, presyo. Gasolina and everything. Ngan, uy, ada iyo Ate Mylene, HK. Sige, Alexis. Ako una ko nga alkansya kanan pulbuhan. Parehas liwat. Tas kay pwede ko makuha, nagpahimo ak kan tatay. Ta kanan kawayan. Niyan na kay di ak makakuha han kanan kawayan, ginbuka ko. Ginbuka, lugod. Atras siring ni tatay, makakadamo ka daman hin kawayan. Nakabuka, opo. Ano na, ma'am, nag-alkansya daman kita nga kawayan. Pero kay, hibaro ko nga parang nadudunot an papel. Aw, an papel. Asya may dapat ta, parang mga humod nga igto nga. Ah, ginkakaon niya ba? Oo, labi na ngin it nga hilaw pa it kawayan. Kawayan, ah. So, okay talaga yana, mga ito niya, pulbuhan nga alkansyahan. Oy, thank you ha. Atod Mylene han im istorya pagtaga kawayan nga alkansiya, nga tanan kita it nahiagom. Im kuy-kuy, Bro Jude. Di na, Bro Jude. Good afternoon po, ma'am. May nakaturog ak, okay lang kahabulak ko ang isa sa walang ulo kanina. Ah, oo. What? Kahabulak? Walang ulo. Oo, Sir Phil. Oy, Sir Phil, anak naman na pulbuhan. Ah, pulbuhan naman ni Johnson, ni Johnson, oo. Anak, gintirukan para iparalit hin bado nga bag-o. Oo, oo. Para hin panapton. Panapton. Panja Farms. Opo, an akon at una nga pagtirok kanan han kuan po at kay magpapatron dinhi ha Borongan, di ba? May dida, Sawang. Dida nga mga paralit ha baybay, ha Baratillo. O, ito na, an akon at una nga pagtirok. Kaso yun nga, yung kinuhaan, kay wara gad hinayon. Ano ka nga grade? Ano po, grade 1, grade 2, sumba po ito po. Kunta, ano, nakakatira ka dida hit nga ginpupusil, ginaano, sinushoot. Sinushoot, opo, wara. Mga games, inuubos mo la. Dalagan nga han sari-sari store. Parang candy. Oo, candy. Ito, biskwit. Kay pagkukulop, daw, nag-uurag sa kalsada, nakakadto ha balay, nakita ka, manakadamo, igba, pero may mga nakaplastar na pa daw, naka-display, maya, syempre, nakukuha ka. Tinatawag ka, hinin eh. Napakuha, eh. Siring. Na-come here kuno. Bueno, ngadto na kita, guys, han aton syahan nga pahalipay. Take it away, Engineer Alquin. Adi na. Mag-sound sana. Ayan, largo na. Titos of San Julian. Hey, hey, thank you, Titos of San Julian. Oy, guys, so ganing posible an mga lyrics hadto, ano? Opo. Kahit libong dusa raw ang ano to? Hahamakin. Ang hamakin. Basta't ikaw ang nagdulot sa akin. Ay! Very kuan, no, hermano, very poetic. Sige, okay iton kun poetic. Pero kun literal nga martir. Okay, nagpapasige kita, kabarangay, han aton break time, Wednesday, March 18. 18. Ngan, ngadto na kita han aton comments or answers han aton mga ka-break time dida. Adi na. From the newest. An timeline, ma'am, ano? Ha? Oo, ha akon timeline. Okay, okay, okay. Hi, Bayang Jennifer. Thank you han imo mga hatag kuno nga kwarta, salapi, pagtitipon para may ibili sa supermarket. Oh, ayan, totoo naman. Oh, supermarket. Hay, supermarket na dinhi. Ha, Save More, ano? Oo, ayan. Ano, bueno, naka-newest dito, no? Di po hi Ma'am Aliza, ano? So sad, mait, Ate Ruth. Kay? Ako nagtitirok para kunta hin maupay nga future someday, pero may-ada didi tak wala, paragduklos. May-ada didi tak iya wala kuno, paragduklos. Kaya an ending, hinapil ko na alkansya. Ay, nako. Hinapil na lang. No, bo. Ura man. May mga yan, nagsigit imbutang pagkaabot nin parang, ano, naiibanan mo, eh, nati kagaan, no? Inuna-ulay nga iya dida. Nati kagaan. Kapamilya. Oo, makatatawa. Thank you, Aliza. May-ada dida paraduklos. Piho man nga im nagkikinulawan. Di ka nagmumugo kay bangin mag-isog. Sige, next. Didi naman, ma'am, hi Ma'am Ruth. Ruth Libanan ka Martin. Hi, Ruth. Alkansya, I always have it but open to Open for solo parents like me. Agsub la kuno abrihan kay solo parent man hi Ma'am Ruth. It didn't last longer, but it greatly helps for those unexpected expenditures. Expenditures. Mga di inaakala nga, ano? So, may inaasahan nga panggasto. Panggasto. May gihap nabubunutan. Nabubunutan, no. Oo. So? Most of the time, what is intended for didn't materialize. Na, wara lugod kahingadto, no? Ang gintitirukan. Ang gintitirukan. Pero nakakaiwas ak hit pangutang ha gawas kay makaarawod ko it nga pangutang were not trained for it by our dearly beloved parents when they were still alive. Ay, mawawaran na la ak hin material nga butang. Nga butang. Diri la, Uy, nawara hi Alexis. Maputos hin utang. Diri la kuno maubos hin utang, ano. Dako it ak pasasalamat ha Dios hit nga bulig personal hit ak tuo nga college nga anak. Ngan sugad man, nagpapasalamat ak ha ira na nagupod hira kun ano la it may-ada kami. Sanglit, malipayon la, bisan ha kawaraan. We have the inner joy, maybe because we are protected not to be envious with the things around us and the things we can't afford yet. Yes. Oy, very good. Thank you han maupay nga leksyon. Leksyon baya ini? Tikang hin usa nga ma'am, usa nga single parent pa daw. Parang asya mo naman an tutuhakan, ano, naka madam, mga parang ni mama. Opo, nga basta maman mahal it bugas, kumbaga, mas mamahal hiya iton nga papaliton ko hit bugas or hit pagkaon, ano, di ko pwede paliton. Di pa pwede. Di pa pwede, opo. Kun mas mahal hit kilo hit bugas. Opo. Ngay-an. Opo, bata po ka siya po, pirmi. So, ikada han importante. Kailangan ay kun baga sarwal ma, eh. Opo. Sarwal. Maong. Asya may tano hadto an iyo mga pangarap. Makasul-ot hin maong nga jeans, pants or sarwal. Next is your Ate Melanie Montes. Nangatawa la ak, ate. Ha? Inya imo chika minute, no? Kasalukuyan, ginhuhuho. Ginhuhuho ko an ak alkansya, an timing na timing, ano, Ate Melanie. Kay waray kami sura. Inay, pagbati tak tawa. Ano, ginsaway ak, asawa. Pagbati kuno ta iya asawa. Asawa. Ginsaway hiya. Ginsaway ak, may-ada man ngay-an niya iparalit. Pero nahuho naman, ano na po, makuha na it ibalik. Ibinalik, tag-usa-usa. Oy, maupay nga halag, ha. Happy break time ha iyo dida ha Maydolong, labi na ha Montes family. Thank you, Melanie. Sakto gud an aton topic. Maigo ka nga hingatawa. Oo po, timing na timing. Oo, saludo naman kan imo mister. Oo, nga may-ada iparalit. Nagpakabuhi. Okay, next naman, hi Glenn Arash. Way back 2002, ipinalit ko hin Santo Niño nga imahe, asya an am Lucky Charm. Yun. Pero maupay daw mait ka. Hindi mo nga alkansiya. Ah, pwede. Luho ngay-an hiya. Ipinalit po ada, ma'am. Aw, ipinalit han gintirok. Ah, gintirokan an iparalit han Santo Niño. Okay, thank you, Glenn Arash. Next, si iyo, Ma'am Sherlyn. Pareho kami, Ma'am Sherlyn, ano, tirok, dukot-dukot. Ano, balitaw, maupay it may-ada tinatago. Kakalasan. Kakalasan ka, dako na ngay-an timitindi. Opo, kakalasan ka na la. Maupay nga kalas, ano? Maupay nga kalas. Thank you, Ma'am Sherlyn ni Cart Dadison. Ngan, uy, last na hi Ate Evita. Ma'am Evita. Busa y Rivera. Han akon pagmamalaka eskwela hin college, kay tuman nga nasakit ak tatay, so nag-working student ak, trabaho han adlaw, kantin, eskwelahan ngan han gab-i. 5 to 9 ha Laguna. Oy, so, very kuan ngay-an hi Ma'am Evita. Damo po talaga nga rason hit aton na pagtitirok dida. Basta ito niya, karuyag la ni may mapalit, ano, danay naman nagtitirok ka kay kinahanglan. Para han pag-eskwela. Para han pag-eskwela. Kay working student hi Ate Evita. At dahil diyan, Ate Evita, ngadto kita hin pahalipay para ha im. This time, aton pamatian, i-enjoy hi Miss Onessa. Yan. Adi Ate Mirna, an im favorite. Masayaw na naman hi Ate Mirna. Hala, da, anon nga kanta, ha? Ah, basta Waray-Waray Cha-cha ada ini. Okay, take it away, engineer. Miss Onessa. Yun. Eh, hey. Hey, thank you, Miss Unesa. Asya ngay-an, Ate Mirna, nga suga hin naibaw, hinarayo, naiba an sound level. Opo. Live man ngay-an ini nga event, may event ba or gig ni Miss Unesa? So, an audio talaga nakadto parang speaker. Siguro harayo an speaker, ano po. Oo, di suga han dati niya nga mga recordings nga didto hit balay. Opo. So, darudagko, asya ngay-an, Ate Mirna, ihiburong. Pero masayaw-sayaw lagi. Oo naman. Kay ano nga mapapasayaw ti Mirna. Ngan adi pa hin aton mga ka-break time ha Comsec, ada hi Julius, hi Gemma. Sige, tag-usa ka. Maupay nga kulop haton ngatanan, watching from Hakan Abid. Hakan Abid. Nag-heart-heart naman anay iya. Hin-o it aada? Ay, Kuya Julius. Julius Eranso. An akon kinikita, adi nga iya answer. Na ano, adi po, ma'am, nga iya anak alkansiya na, no? Oo, sige. Anak alkansiya hadto. Alkansiya. Alkansiya, no, hadto nga mga panahon, bagol hin lubi, ano? Nga bug-os la hiya, or patong la han kawayan. Patong nga kawayan. Patong nga kawayan. So, bug-os mo talaga, wara tang, ano, ma'am, Oo, may dahil ginluhoan na la, ano. Naano daw la it. Ito na makurit kawatan, ito na makurit kuhaan. Babasagon talaga. Babasagon. Sige, hi Alexis naman, hi Gemma Ilardo, yada. Hello, maupay nga kulop dida San Fernando Street, bungto hit Llorente. Happy break time. From Gemma adto nga Ilardo. Uy, adi hi Ate Gigi na la it basaha. Alexis or Ivan? Sige, Alexis. Gandang morning po, Ate Ruth, and to all the listener of Break Time. Upay nga aga, everyone. Greetings from Durham City, UK. Ngan? Ano niya kuno, anak alkansya han hadto, ano, an big canister han Johnson's Baby Powder. Suki talaga niya, Johnson's Baby Powder. Opo. Parang nagiging, kuan na la gud hiya, pwede hiya mag-advertise it, ano niya, Johnson's nga kumpanya hin kuan nira. Maghimo hiya hin alkansiya. Tapos, bubuksan ko iyon pag malapit na ang school entrance. Yun. Pambili ng mga school items o gamit. So, papel, ano? Hindi na ako nanghihingi ng pambili han ak parents. I did it from grade 1 to 4. Wow. Way back in late 70s. Opo. Wow, grabe. Oo. Kuan ngay-an, maupay nga susbiranan hi iyo Ate G. Ate Gian, grade 1 to 4. Siguro an Ate Gian, an grade 5 ngan grade 7, nangaro ka na hin papel. Nagsubad ka na, kanan Ate G. Di nagdadara hin papel ka, nangangaro na la. Kanan. Oo. Ivan, during naman my college na sing hiya ada. Nakita kamo? Opo, opo, opo. During naman my college, university days, anak alkansiya an small ornament nga banga. Ano po, ma'am, nga? Iton nga vase. Vase, vase, vase. Doon ko kinukuha yung mga panggastos ko for our holidays dida ha Borongan. Bakasyon. Pag-uuli po, ano, ma'am. Plus, pamasahe papunta nga Eastern Samar. Oh, talaga? Every year, nakakaipon ako noon ng small, ng ano, sa small na banga na iyan, between 2,000 to 3,500 pesos. Dako na po na to, no, ma'am? Bisan niyan na. Makuri na. Malaki na iyon noong panahon. Way back in 1991 to 1992. I did it until I graduate sa college with a degree of BSN. BS in nursing. Nursing. Thank you. Kaupayan sharing ni Ate G. O, ikaw naman, Alexis. Hi Ate Maylin, ano ito, Ate Maylin? Ha? May-ada. Yadi po, ma'am. Wara kikita. Nahinumdom la ak ta ak istorya nga may paragduklos han bata pa tak anak. May-ada niya alkansya ta shape hin baboy. Opo, ito, piggy bank. Yun na, piggy bank. Ta kay pwede makuha kay tatay naman gintitinuyaw. Niya tatay iya lolo. Giniinibanan. Oo. Iya gin-inibanan ta kay hintagbuan hiya. Hintagbuan. Hintagbuan. Ay, gintagbuan hiya tak anak. Ha kuno tatay kaya di Di napupuno. Napupuno imo ngay-an. Iya lolo ngay-an. Kinuha. Nakawatan. Nagkikinuha hi lolo. Tawa na la an ta apoy. Hintagbuan han apo. Asya, no? Asya. Di nadudugnan. Hi Lolo ngay-an. Han una da, ma'am, nagtirok da makhit, ginakadan baktinan. Katay anak bugto ka, makuan-kuan man ta. Siyempre, adi man hit iya mga barkada. Mauyaw-uyaw, oo. Pagkuan ko, pag kinakadto ko man han ak baduan, iya ngay-an ginkikinuha. Na didto han baol. Kuan, gin-iinibanan ngay-an. Yes, ma'am. Ba, Gemma Ilardo, God bless you, ate. Thank you. Sugad man, God bless. Iya, Ma'am Gloria. Oo, makatumbas. Maupay nga kulop, Ate Ruth. O, kumusta po kamo ngada? Thank you, Gloria. Yun. Ngan hi Julius. Sir Julius Erazo. Iya, han am panahon, elementary days. Nasiring it Alexis ito, no? Iya, han am panahon. Hala. Elementary. Iya, han am panahon, elementary days, dito uso. Uso an pagpalit hin papel. Baralyo la. Oo, balyuay la. Hin prutas. Hin prutas, binabarter. Oo, kuan. Bayabas. Kun ano la. Asay pa kun langka. Aw, aw. An akon naman, ma'am. Daki, an ak kuan, tupad nga classmate ko, ginpapasubad ko kay medyo makuan-kuan man hiya para makakuan ak hin papel. Para ka makapapel. So, pwede, ano. Ala na, di kopya-kopya. O, payad pagkopya, di sa kag tak ngaran. Daan ko hiya ginsusubat, ay ayaw magkopya. So, nakakapapel ka. Diskarte gihap, ano. Opo, ma'am, syempre. Daki it nakakapot it mga classmate, di ba? That's what friends are for, Concepa. Syempre, papel. Ballpen. Adto kasi nga classmate, kuan kasi ta, medyo may daan hira kay haluag-luwagan hira kalubian. Asya nga nakakakuan ni parok hin papel ngan ballpen, lapis. Tama, tama. Yana, kuya, parang ikaw man gud pirmi prepared, di ba? Pirmi may papel. Opo, hi kuya, pirmi may Para utang ka, ano? Syempre gad, ma'am. Di nabayad. Di, di, di gad nautang, naaro. Naaro ngay-an. Naaro po, ma'am. Opo, iba po. Syempre, di ba, Kuya Aro? Bagang parang nagkuan na, madam, ako, parang ginkuan ko, ginbalik an kuan nga panahon nga ako naman na, naoron una, tapos yana, ako naman nahatag. Nahatag na. Na-share na. Okay. Nasiring naman hi Mylene nga Luste Kalatay. An akon hadto hinunumduman te, nasiring ak tatay nga pagbari para nimo ibaligya, makabus-og ka hin bado. Pero siyempre, gintitirok ko anay. Ngan, tas maagi naman mga balyuon, sugad han tinapay, tas ice candy. Hinay kuno. Agsubla, maibanan an ak tinirok. Opo, siya pa naman, ano, nakakatirok ka, nalabay tukso. Oo, yung magrasa nga mga ice candy. Ice cream, dida, nakalabay ka la, nakita ka, ano, ida na mait. Hay. Okay, ngadto ngahaw kita hin usa pa nga pahalipay. This time, it's from, by Sir Doji naman gud adi it nasunod. Asya daw, Babae ng Inang Laya. Guitar cover by Doji Donceras. Pumasin. Inang Laya an grupo. An kanta, Babae. Oh, eksakto para yana nga bulan. Opo, International Women's Month, no? Wow, thank you, Doji Donceras y Pumasi. Naintriga ak, guys, han lyrics. Ako na may gin-search didi. Kayo ba ang mga Maria Clara, mga huli at mga sisa na di marunong na lumaban? Kaapihay, bakit iniluluha? Ay, ba, Jose Rizal, ano? Mga babae, kayo ba'y sadyang mahina? Aba, challenge, ano, ngada han kababayen-an. So, parang pag-speak out kita, ano? Parang ganon. Tigdong para han kalugaringon. Opo. Kayo ba ang mga Cinderella na lalaki ang tanging pag-asa? So, hi Cinderella kay, siyempre, gin-save hiya han prinsipe. Kayo nga ba ang mga nena na hanapbuhay ang pagpuputa? Mga babae, kayo ba'y sadyang pangkama? Oh, ang ating isip ay buksan at lipuna'y pag-aralan. Paano nahubog inyong isipan at tanggaping kayo'y mga libangan? Mga babae, ito nga ba'y kapalaran? 70s pa ini ada nga mga panahon. Bakit ba mayroong mga Gabriela, mga Teresa, at Tandang Sora? An mga, kuan na ini, an mga kababayen-an nga natigdong para han igkas hi kababayen-an, para han kalugaringon. So, Tandang Sora, Gabriela, na di umasa sa luha't awa, sila'y nagsipaghawak ng sandata. Nakilaban, ang mithiin ay lumaya. Para naman ini han bayan. Opo. Bakit ba mayroong mga Lisa, mga Liliosa at mga Lorena na di natakot makibaka at ngayon'y marami ang kasama, mga babae, ang mithiin ay lumaya? Ang ating isip, siguro mga martial law days pa ini. Opo. Ang ating isip ay buksan at lipuna'y pag-aralan. Paano nahubog inyong isipan at tanggaping kayo'y mga libangan? Mga babae, ito nga ba'y kapalaran? Aw, diri, diri kita mga libangan kami. Opo. Asya adto an lyrics an aton binati nga kanta nga nagdadara ha at ha oras ka 5 minutos na la. 5 minutos na la tayo. Pero yada pa iyo, Ate G. Oh, Ate G, yeah, di may answer, no? Sige, sige. I've learned how to save money from my mom. Kan Nanay nga Frosie. Frosie. Bless her soul. It's her birthday today, actually. Oh, wow. Happy birthday in heaven. Happy birthday. Kay may-ada hat niya alkansya nga boda. Mataba. Opo. It's a bit bigger na in size. Tigpipiso nga made of silver and lead ang laman ng lead. Oo. Lead pa lang, ano. Iton nga, bakal nga, ano din niya, metal, mineral. Metal. Opo. Nang alkansya na iyon. Mataas ang value ng 1 peso those days, way back in the 70s. Oo. Pirmi kami hat going, Ay, na. Pirmi kami hat, ano ba daw? Going na, gin-a-advise-an. Gin-a-advise-an. Sorry po, no? Gin-a-advise-an ni nanay nga, "Uy, hibaro kamo pagtirok hin kwarta. Diri ubos-ubos kay, di it maupay." Di maupay. Sugad hak ni nanay, which is very true, no? Especially ngayon na ako ang kumikita ng pera og salapi. Ipon-ipon is the key to have a stable and sustainable life. Oh, tinuod po, Ate G. Tinuod po. Nga han? Uy, I heard that poem somewhere. Remind me of my school days, way back in the 70s or 80s. Mga babae, mga Lorena, et cetera, et cetera, no? Thank you, G, Ate G. Dahil diyan, dinhi na kita natiklop han aton break time table. Ang ngaran nira Chief Tech Joey Policarpio, Admin Boboy Robin, ngan siyempre iyo kuya, Engineer Alquin Baldonido. Kami ngan hira Ivan Lavado. Alexis Balotabot. Ate Ruth, an iyo ka-break time ha kahanginan, nagpapasaralamat kami. Hasta la vista. God bless. Bye, boys. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. Maupay nga kulop, kabarangay, hini nga takna aton iginpapadangat an mga lab-as nga balita. Syahan, balita lokal, ginpapakusog nga sumpayan han KOICA Philippines ngan gobyerno probinsyal magpapauswag han serbisyo panlawas ha Eastern Samar. Ginkarawat han KOICA Philippines hi Gobernador RV Evardone han Eastern Samar dida han Marso 13, agod hisgutan an progreso han mga proyekto ngan mas mapakusog pa an sumpayan han KOICA ngan han Eastern Samar Provincial Government. Durante han meeting, ginrepaso nira KOICA Country Director Jung ngan Gobernador Evardone an kahimtang han padayon nga kooperasyon ngan gintagan doon otro an ira paniguro nga makahatag hin dekalidad nga serbisyo ha panlawas para han mga taga Eastern Samar. Iginpapatuman yana han KOICA ngan gobyerno probinsyal an proyekto nga Rehabilitation of Felipe Abrigo Memorial Hospital and Strengthening of the Guiuan Interlocal Health Zone nga may katuyoanan nga pauswagon an Felipe Abrigo Memorial Hospital ngadto hin Safe Level 1 facility ngan mapahaluag an access han katawhan ha importante nga mga serbisyo panlawas ha bug-os nga probinsya. An report igin-file ni Kasugbong Penelope Pomida. Ha iba pa nga balita lokal, pagsuspender han Biofuels Act, tinipahan ni House Minority Leader Libanan, pakabuhi han mga parauma hin lubi nanenelikado sumala han aton magbabalaod. Nagpahayag hin kabaraka hi House Minority Leader Marcelino Nonoy Libanan mahiunong ha plano nga pagsuspender han Biofuels Act of 2006 tungod han dako nga peligro nga dara hini ha pakabuhi han mga parauma hin lubi ha bug-os nga nasod. Sumala kan Congressman Libanan, an nasabi nga balaod in nagsiserbi nga marig-on nga sandigan han demand para han mga produkto nga tikang ha lubi. Ginklaro niya nga an coco methyl ester, CME, nga ginagamit ha biodiesel, an rason kon kay ano nga nabubuhi pa an merkado han kopra. Nagpahimatngon an magbabalaod nga an bisan ano nga pag-undang han pagpapatuman hini nga balaod in magreresulta hin direkta nga negatibo nga epekto ha lokal nga industriya. Siring pa niya, an Biofuels Act in nagsiserbi nga marig-on nga sandigan han demand para ha produkto han lubi. Kon ini in isuspender, direkta nga maapektaran an merkado han paglukaran nga pwede magin rason han pag-ubos han presyo ngan kita han aton mga parauma. Sanglit gintitindugan ni Libanan nga kon igpapadayon man gud an temporaryo nga pagsuspender han Biofuels Act, kinahanglan nga may-ada andam nga malinaw, husto, ngan dagmit nga alternatibo an aton gobyerno para maprotektaran an mga parauma. Ginhangyo niya an gobyerno nga siguraduon nga may klarado nga plano basi diri maapektaran an industriya. An husto nga suportar para ha mga pamilya nga naasa la ha paglulukaran, ngan agap nga aksyon basi diri bumagsak an ekonomiya ha mga probinsya nga dako an produksyon hin lubi. Ha pagkayana, padayon an pagmo-monitor han minority ha Kamara, basi masiguro nga an anuman nga desisyon han gobyerno in diri magigin mabug-at para han mga gudti nga parauma. An report igin-file ni Kasugbong Maria Daisy Amor Lalosa Belizar. Ha kaulohan nga balita, NTF-ELCAC nag-aaghat nga paribhungon pa an mga diro-debate ha mga campus, ikomprontar an recruitment han mga kabatan-onan ngadto ha insureksyon. An National Task Force to End Local Communist Armed Conflict, kon NTF-ELCAC, in nananawagan ha mga unibersidad ha iba-iba nga parte ha nasod nga ialsa pa an lebel han diskurso pagtaga insurgency, youth recruitment, ngan academic freedom. Diin iginduduon nga an tangkod ngan responsable nga dirigbate, diri la propaganda o mga slogans, in kinahanglan para magin giya ha mga diskusyon ha mga eskwelahan. Kon an nasod in aton iginduduso para makaabot han ungod nga kamurayawan ngan genuine nga nation building. Dida hin usa nga opisyal nga pahayag hi Undersecretary Ernesto Torres Jr., Executive Director han NTF-ELCAC, amo in nagsiring nga an mga debate ha social media in naka-trigger hin forum nga gindumara han una nga tuig ha UST kon University of Santo Tomas nga nag-highlight han nagpapadayon nga tensyon ha butnga han mga akademiko o labi na han academic freedom ngan han panginginahanglan nga bukas an komprontasyon han mga realidad han insureksyon ngan han recruitment han mga batan-on ha eskwelahan ngadto ha armed struggle. Iginduon ni General Torres nga an gobyerno inarespetar han importante nga papel han mga eskwelahan komo mga venues o mga lugar para hiton critical thinking, intellectual exchange, kon diin an mga estudyante ngan faculty members in nag-aayat han kada tagsa han magdirudilain nga mga opinyon nga nagsususi bisan pa han pinakamapaso nga mga national issues. Sanglit, siring pa man han opisyal nga iton NTF-ELCAC in magpapadayon hin pag-engage o igbubulig an mga eskwelahan, mga unibersidad, ha bukas ngan may-ada pagrespeto nga pagtalakay, mga dialogo nga demokratiko ngan paghirot o safeguard han mga Pilipino nga kabatan-onan tikang han ka-recruit ngada ha armado nga pakigbisog. Dugang pa nga balita ha kaulohan, Pangulo Ferdinand Marcos Jr. gintagan hin duon nga wara problema an nasod ha isyu han food supply, pati na han supply han lana. Kay siring pa han presidente nga nagpapabilin nga normal an lebel han nasabi nga mga importante nga produkto ngan serbisyo. PNP gin-aghat an mga tag-organisar han Tigil Pasada Buwas nga magpulis han ira linya. Gin-aghat han Philippine National Police an grupo nga Piston, sugad man an iba pa nga mga nagkakasa han Tigil Pasada Buwas didto ha Metro Manila, nga bantayan an ira mga kaapi para malikyan in anuman nga tensyon ha butnga han mga demonstrador, pasahero, sugad man han pulisya. Presyo han mga delata, kape, ngan iba pa nga panguna nga papliton, diri pa nagiis o status quo. Siring han DTI, diri mag-iiba an presyo han mga delata, kape ngan iba pa nga panguna nga papliton, tikang hin 30 ngada hin 60 diyas. Usa nga pahayag han Department of Trade and Industry han Martes han gab-i, kinumpirmar ni Trade and Industry Secretary Maria Cristina Roque nga nagpulong hira hin lakip 21 nga mga manufacturers niyan han Lunes agod siguruon an pagigin estable han mga presyo han basic and prime commodities. Ha pagsiling naman han mga panhitabo ha langyaw, hi Santo Papa Leo amo in nagpahayag hin kabaraka mahiunong han mga pag-abuso dida ha Catholic Church, kon diin an mga adults o mga tigurang nga vulnerable amo in nagigin biktima hin pangabuso. Hiya in nakipag-meeting han mga investigative journalists nga nagbulgar han ginaalegar nga mga pangabuso ha poderoso nga Opus Dei movement. Ha iba pa nga balita, an Israel amo in nagpahayag nga namatay nira in duha nga senior Iranian security officials dida hin sa kagab-i o mag-aga nga strikes hin dako nga major blow ba han kanan Iran liderato. An Iran, nga waray naman largo pagpahayag, in wara pa ngada yana pagsumat kon may-ada ba talaga namatay han ira mga lideres. Lugod, an ira binuhat, nagpabuto hira hin mga missiles ngan drones ha Gulf Arab neighbors. Ngan an Israel, in padayon nira nga ginbebeles ha mga pag-atake hini. Samtang naman didto ha Amerika, an kanan United States National Counterterrorism Center Director, amo in nagbul-iw ha pwesto tungod han giyera ha Iran. Lugar diri hiya abuyon han nasabi nga pitad o pakiggiyera ni Trump ha Iran. Amo adto, kabarangay, an aton mga balita ha Radyo Pilipinas News Update. An iyo tagbalita, Ruth Rivera Abunda, nagpapasalamat. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. Ito ang Presidential Broadcast Service.